Бүгүн дьиэ кэргэн политикатыгар уонна ыччат дьыалаларыгар министерство коллегиятыгар 9 ый түмүгүнэн ыытыллыбыт үлэни дьүүллэстилэр. Быйылгы сылга ыччакка аналлаах былааннаах үлэ элбэх тэрээһин ыытылынна. Ол иһигэр министр дьылыбай оонньуу Саха силигиэр, Уһук Илин регионнаах форум, Бүлүүгэ ыччат республикатааҕы ыһыаҕа, онтон да атын киэҥ хабааннаах тэрээһиннэр. Салгыы коллегияҕа кэлэр сыл ыччат ыһыаҕын хайа улууска тиэрэр туһунан ырыттылар. Ыччат биир улахан түмсүүтүн ыытыыга Сунтаар, Амма уонна Томпо улуустара сайаапкаларын киллэрэн бырайыактарын көмүскээтилэр. Ырытыы дьүүллэһии түмүгүнэн ыччат ыһыаҕа аны сайын Томпо улууһугар ыытыллар буолла. Сахабыт норуотун культурата холобура кэлэр кэнэски чаппытыгар холобура культурабытын күрэхтэһиилэрбитин Тириэньэрбит хаалларабыт уонна баар буолуутун тугу мероприятиета буолар патриотическое воспитание норуоттар икки ардыларыгар доҕордоһуу олор бу вопрос сүрдээх сытыытык турар билиҥҥи кэмҥэ олор биһиэхэ бу ыччат ыйыгар сахалар эрэ буолбатах манна омуктар бары кытталлар ыччат сомоҕолуута буолла. Үгүс ыал олоҕун оҥосторго туһалаах ийэ хапытаал 2007 сыллаахтан бэриллэр. Туһааннаах программа 10 сылга суоттанан оҥоһуллан 2016 сыллаахха түмүктэниэхтээх. Ол гынан баран ийэ хапытаалын болдьоҕун өссө уһатар туһунан үгүс кэпсэтии, дьүүллэһии барар. Түөрт ыйдаах сайан күн-түүн туһата эбиллэн иһэр, күлэн мичилийэр дьонун кытта кэпсэппитэ буолар. Онон ийэлээх аҕатын уонна убайын сүрэхтэрин манньытар. Шепелевтэр күлэ былаастаан кырачааннарын ыал саамай баай киһитэ дииллэр. Онтон 400-тэн тахса тыһыынчалааҕын Сайаан хантан билиэҕэй? Арай кэлин киэҥ-куоҥ саҥа таас дьиэҕэ сүүрэкэлээтэҕинэ, ийэ капитала диэн туһунан истиэҕэ. Киэҥ сиргэ куоракка иһин биир барарбыт буолуо, оннуттан ипотеканан дьиэ ыларга угуохпутун баҕарабыт. Үгүс ыал олоҕун уйгутун тупсарынарыгар тирэх буолбут анал программа 2007 сыллаахтан олоххо киирэр. Бу кэм иһигэр дойду үрдүн 5,5 мөлүйүөн ыал ийэ капиталын ылбыт. Оттон Саха сиригэр 53 963 сертификат бэриллибит буоллаҕына, итинтэн 25 тыһыынчаттан тахсатын ыаллар хайыы-үйэ туһаммыттар. Бу материнскай капитал суммата баар буоллаҕына, киниэхэ сыал баар буолар да. Холобура, бу 429 тыһыынчалаахпын материнский капитал тугунан туттуохпун сөбүй? Ону направлениелар бааллар да, на бу дьиэ туттааһыныгар, дьиэ атлааһыныгар оҕо үөрэҕин төлөбүргэ уонна накопительная часть. А так киниэхэ ол материнскай капиталы оҕо этэллэр, ол сыаллана суох буолуо этэ Миэхэ тугум да суох, хатаан дьиэ туттубаппын диye курдук. Бастаан утаа харчынан өйөбүл 205 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр буоллаҕына, сыл ахсын эбиллэр, эһиил 5,5% улаатыа диэн сабаҕалааһын баар. Сүбэлиэхпит этэ, холобур, бэйэлэрин ааттарыгар или кэргэнин аатыгар сирдээх буоллахтарына, аҥардаан төлөөһүҥҥэ барыан сөп. Ийэ капиталын туһунан программа олоххо киириэҕиттэн Россия үрдүнэн демографическай балаһыанньа биллэрдик тубуста. Ол курдук быйылгы сыл аҥарыгар дойду 59 регионугар оҕо төрөөһүнэ эбиллэн, барыта 932 тыһыынча кырачаан күн сирин көрдө. Ол иһигэр Саха сиригэр 7 тыһыынчаттан тахса оҕо төрөөтө. Программа үтүө өрүттээҕэ олоххо көһүннэ эрээри, ылар илии билбэт диэн мындыр өс хоһооно мээнэҕэ буолбатаҕа чахчы. Россия экономикаҕа сайдыытын министерствота ааҕыытынан, иккис оҕоломмут ыалларга анаан дойду хааһынатыттан сыллата 300 миллиард солкуобай барар. Онтон сиэттэрин ийэ капиталын түҥэтиини 2015 сылтан тохтотор туһунан боппуруос көтөҕүллэ сылдьыбыта эрээри, уон сыллаах программа ыйыллыбыт болдьоҕор түмүктэниэҕэ. 2016 сылга 31 декабрьга диэри үлэлиир. Ол аата ол 31 декабрь 2016 сылга диэри оҕо төрөөбүт буоллаҕына, иккис, үһүс уонна последующий оҕо төрөөбүт буоллаҕына, кинилэр ылар бырааптаахтар. Онтон уһатар туохтара пока билигин былааҥҥа суох буолар. Былаан баар гынан баран сокуон суох. Маассабай эйгэ араас көрүҥэр ийэ капиталын биэрии тохтотулларын туһунан иһитиннэрии тарҕанаатын кытта үгүс ыал сертификатын туһана охсорго тиэтэйдэ. Түөрт сыллааҕыта тэриллибит Дьокуускай куораттааҕы хамсаабат баайга-дуолга агентство нөҥүө ыйга аччаабыта 5-6 сайаапка хайаан да киирэр. В последнее время очень много стали приходить еще с республиканским семья. Некоторые еще включают ипотеку. Тогда люди только могут, многодетные семьи, приобрести достойное жилье. Программа оҥоһуллуоҕуттан сертификат үс хайысхаҕа туһаныллыахтааҕа дьэҥкэтик ыйыллыбыта. Маныаха экономика хайдаҕыттан көрөн, чопчу олохтоммут көрүҥнэринэн муҥурдаммакка, атыттары эбиэххэ диэн нэһилиэнньэ этиилээх. На лечение диэн да, на ребенка онно ыытыахтарын баҕараллар. Или же на ремонт жилья диэн ыытыахтарын баҕараллар. Пока оттон ылла иликтэр акун быһыытынан. Биллэн туран, үтүө саҕалааһын хаһан баҕарар биһирэнэр. Ол быһыытынан, баҕар, ийэ капиталын солбуйар атын саҥа суол тобуллуоҕа. Этэргэ дылы, күн-дьыл көрдөрөн иһиэҕэ. Екатерина Мостова, Александр Жуков, Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Жанна Бурмистрова, Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Дьокуускай.